Facebook-or password hitte bodola pore hobor poni. Ikkunu dinot hacker-or obab nei. Undi hacker, indi hacker. Senotte Facebook-ko security-tte maje moddhe password bodola lage. To se password tokkanot jadi madi hingine bodolon, se dokke ekkan system age, se system-an mui tomare degem de. Tomar lok amar aojor Facebook ID bore baje ragebar ole ei video bo so. Facebook-or ID-r security-te maje moddhe Facebook-o password-to bodolana hub dorkar age. To se Facebook-or password hingi bodolon, huttun hi gora pore, se bisoy nini olode eccher mo video bo. Hobor do pang bej bak manje tumi jigun mo somar ago bekkune janode Facebook-or password hingi bodole. Ama tolediyo nuo nuo aro ek dagi agon, jigune nuo nuo Facebook ID hullon, tara do ar no janon. Jigune janon sigunotte noi somar lok, jigune puron oleyo no janon, plus nuo nuo jigune Facebook ID hullo, tomatte olode ei video bo ekka dole dale se. Karon amar Facebook ID bo surokkito no thele onek somoy onek jagologot pora jai. Sere sere jigune hack guri janon, hack guri guroi ama Facebook ID gunottun bibinno harap jatiyo post goron, jahate Facebook-ot issue eje para gurinei. Ar tasara judi gom ID oi do, bor ID oi do, tenga poije hamebar ID ole tara hi goron, sigun onno bhabe bebohar goron. To senotte Facebook-or password hingi jadi madi hakkonor moddhe bodola jai, sen nini olode eccher video bo. Huttun hi gora pore, hudu jeinei je hubon hi gorlegoi, ei je Facebook-o password-to jadi madi bodoli pari ami, seni hobor pebar ole to ei video bo so. Hoda ar hoddur hoi somar lok, video bo arambo gorongor, tumi sei thago. Te aro video bo arambo guri. Poile jebong Facebook-ot. Se jeredi ugure denedi tinen dag agede siyot. Te sittun ekka scroll gurinei tole lamibong. Te aro jebong setting and privacy-t. Te aro somebonge setting-ot. Ikku ja puribode password and security agede siyot. Degor Facebook account-no hulo jiye, siyottun ami aro ui password and security agede siyot jebong aro. Iyottun ja puribode olode change password agede siyot. Degor dibe ID ecchon, sittun je ID bor password change guribong, ID bot somebong ikku. Te ikku iyot bego ugure puron password-to di puribo. Te se bede new password agede siyot, nuo password-to. Aro retype password agede siyot, aro se nuo password-to arekbar di puribo. Ikku se bede uguredi done agede siyot, done dile obo jebogoi. Dela do somar lok hingine Facebook-or password jadi madi bodoli pare. To ei sedokke guri jeinei je tumi tomar Facebook-o password-tun maje moddhe ek di mas por por ok, di tin mas por por ok tumi singi bodollo. Karon security-r proshno age. Biseshoto ikkunu nuo duniye, nuo digital dinot alert no thele pore hon gurit hi oi hoi no jai de. Thik age, ecchette edduroi somar lok. Dega obo aro ejette dinot tomar loi nuo ikko edokke gom video loi. Bekkun suge thakko, mongole thakko, ju ju.